сіз кейсін деп қойын. Маған ба? Камераңыз төмен қарай. Қамап тастасаңызшы, түсіру көп айтты. Сізді қамайын деп отқан жоқ. Құжатыңыз көрсетіңізші. Қызметтік куәлікті түсіруге болмайды деймін сізге. Жоқ, қай бапқа сүйене айтып отырсыз? Қызметтік куәлік. Қай бапқа сүйене отырып айтып жатырсыз? Айтсаңызшы түсіндім. Қай бапқа сүйеніп айтып жатырсыз? Мен өзім заңгермін. Заңды толық білемін. Сіздерге қазір жақсылап үйретемін. Айтыңыз. Қызметтік куәлігіңіз көрсетіңіз. Қызметтік куәлік көрсетіңіз. Жол полиция тобының Тоқтамыс Исламбек. Көрінбей жатыр бауырым. Сіз камераңыз кішкене төмен түсіріңіз. Жоқ, бәрі көрінбей жатыр. Сәл ана жарыққа жақындатса, сәл төмен түсіріңіз. Сағатыңызды камерасын түсіресіз. Жоқ, ол сағат төменге қарап тұр. Міне, мынаныкі сағат. Өзім блогермін, заңгермін, қоя берсеңізші. 95 Тоқтамыс Исламбек Болатұлы. Жол патрульдік полиция тобының полицейі 2000 деген көрініп тұр да. Машалла, қина жібердің ғой, брат. А, 20 екен. Неңіз, жүзіңіз келе ма сәйкес? Ау. Жүзіңіз келе ма суретің? Машалла, қап-қараңғы болып тұр, брат. Валлахи қараңғы болып тұр. Ораза енді сізді алдап. Жоқ, мен де сізді алдамаймын. Мен ол азаматтық құқығым салыстыру. Болды. Тоқтатқан себептеріңіз. Бірінші бөлім 7-ші тармағын орындаңыздар. Жол қозғалыс ережесі бойынша. Авариялық жағдай таңын етіңіз. Қалай? Сазайны аварияны шытуасыз сізде. Сіз қазақша айтсаңыз. Главный жол жіберген жоқ, түсіндіңіз ба? Главный жол сіз бұрылып атсыз ғой мына жаққа қарай. Иә. Поворотник жанып тұр. Ал. Сіз жіберуіңіз керек. Ал енді не істедік біз? Сіз бұрылып кеттіңіз, біз жіберген жоқ. Мен поворот жақтым, бұрылу шамдарын жақтым, солға қарай. Бұрылдым, дұрыс па? Бұрылу шамдарын жақтым да бұрылдым. Инспектор, сіздер менің артымнан бұрылдыңыздар. Әрбір өт... Сіздің артыңыздан бұрылған жоқ. Сіз бірінші білесіз ба? Сіз өзіңіз жүргізушісіз ба? Есіміңіз кім? Мен несін не істейсіз? Мен Қазақстан азаматымын. Мен Қазақстан азаматысыз ғой. Жарайды, хаттама келіңіздер, хаттама толтырыңыздар, болды, келістік. Сразу видеоның деректемен дәлелдерін сертификаты мен метрологиясына келіңіздер, біздің заң бұзғанымыз. Мына инспекторлар кетіп бара жатыр. Инспектор! Оу! Қорқақтар! Алло! Алло! Тоқта. Енді біз 102-ге звондаймыз қазір. Борттық номер 282. Олар өзі не дамды? Ой, істеді ғой. Мына біз 102-ге звондап жатырмыз. Қазір бізді Жамбыл ауылында ма, ауданында ма? Фабричный қаласында. Жол патрульдік полиция қызметкерлері тоқтатты. Аварияның жоқ па? Мына түнгі сағат 00:48. Мені танып қойды, таниды бұлар. Мына 102-ге звондап жатырмыз. Алмайды 102-лер, қараңыздар. Жауап қалды. Машалла. 102-лер бәрі осындай бұл жақтың. Елді мекеніңіздің тағы звондап жатырмыз. Мына бір сөйлеп жатыр. Уважаемый абонент, пожалуйста, Алло? Алло? Саламатсыз ба? Мен қазір звондап түсе алмай жатырмын. Мына жерде бір инспектор жол патрульдік полиция қызметкерлері тоқтатты бізді. Хаттама толтырыңыздар десем, ішіп алған ба, шегіп алған ба, ары қарай қашып кетті өздері. Маған сол инспекторлерді және қосымша арызданатын экипаж жіберіңіздер. Мына қара, жауып тастады 102. 102 жауып тастап жатыр. Демек, олардың іс-әрекеттері дұрыс емес. Тағы звондаймыз. Будем
қызметіне қоңырау соққаныңызға көз жеткізуіңізді сұраймыз. Уважаемый абонент, пожалуйста, убедитесь в том, что вы дозвонились в службу экстренной помощи вашего населенного пункта. Саламатсыз ба? Сіздің фамилияңыз кім? Жанабаев айтамыз. Жанабаев, маған группа жібересіз ба? Арыз шағымданам. Қай жерге? Мынау Фабричный көшеде, ана Синоэль заправкадан мешітке қарай, Айсұлу базар қарай көтеріліп отырған кезде светофордың бағдаршамы түбінде тұрмын. Фабричныйда ма? Иә. Бауырым, сен қаскелеңге звондап тұрсың қазір. А, мен айтыңыз. 8727. 298. 51-04. Тоқтаңыз, бір мейт, жазылмай қалым. 8727. Алло. 8727. Аха. 298. 298. 51-04. 51-04. Мен жаңа сізге алдын ала түстім ба осы номерге? Қашан? Қазір, 2 минут алдын. Просто жауап тастап отыр, Фабричныйге түссек, жауап тастап отыр да Фабричный. А, болды онда. Фабричныйге түскем. 3 рет, 4 рет жауап тастады. Демек, сыбайластық болып жатыр мына жерде. Жақсы, рахмет, сау болыңыз. Все, саламатсыз ба? Мына Фабричныйдың номеріне звондап жатырмыз. Жолдауды сұрасыз. Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз. А, есіміңіз кім? Елдос. Мен қазір мен мына жерде Фабричныйде бағдаршам түбінде 282 борттық номері инспектор жол патруль полиция қызметкерлері тоқтатты. Есімі Фабричныйда ма, облыста ма? Фабричныйде. Аха. Соны облыста госпризамсы? Жоқ, маған облыс беріңіз, кішкене тыңдаңыз. Мен қай жерге түстім қазір? Қалаға түстіңіз. А, қалаға түстім ба? Облысқа қосып беріңізші ағасыңыз. Мына өздері білмейді, мына телефонмен 102-ге звондадық қазір. Мына өздері бардак. Қалмұхамед Қасымов, қайда қарап жүрсің, басыңды қасып. Не деген сұмдық бұл, не деген әділетсіздік бұл. Алло. Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз. Кешіресіз, мен мына Фабричныйге түстім ба? Жоқ, Фабричный емес, айта беріңіз, не болды? Мына Фабричныйге бізде бір іс болды қазір, инспектор жол патруль полиция қызметкерлері тоқтатты. Соны 102-ге шағымдана алмай жатырмыз. Қанша уақыттан бері түсе алмай отырмыз мына жерде. Не деп шағымдана? Өтірік жала жабумен тоқтатты. Сөйтіп мен айттым, видео дәлелдер әкеліңіздер дедім. Сөйтіп хаттамаңызды әкеліңіз, толтырыңыз десем, ішіп алған ба, әлде шегіп алған ба, қисаңдап қашып кетті машиналарына мін. Борттық номері 282 Фабричный. Енді мен оларға ештеңе істей алмаймын ғой. Сіз оны сотқа беріңіз. Ертең заявление жазып сотқа беріңіз. Сіздің аты жөніңіз кім? Осындай жағдай болды, осындай деп. Мен мына қай жерге түстім, қай районға түстім? Жоқ, сіз полицияға түсіп тұрсыз. Мен сізге айтып отырмын, оны сотқа беру керек, арыз жазу керек сотқа. Жоқ, жарайды ағасы. Сотқа қазір бере алмайсыз, потому что түн ғой, демалып отыр ғой. Ертең барып сот. Жоқ, маған экипаж. Сол жерге кіресіз де, сол юристтер бар, соны ақылдасасыз да, мен осы. Инспектор, сіз мен тыңдаңыз, мен заңгермін, мен білем қай жерге шағымданатын. Мен заңгермін, мен сіздерден қазір құқық қорғау орган болғаннан кейін құқығымды қорғау мақсатында звондап тұрмын. Сіз маған ақыл үйретпеңіз. Түсіндім сізді, жоқ. Енді олар сізді оскорблять етіп кетті ме? Иә, енді мен қазір ертең сотқа берсем, оның мастығын қалай дәлелдеймін? Маған қазір әкелу керек сол 282 борттық номерді. Алдыма әкелу керек. Олар мас. Түсіндіңіз ба? Аяғымда тұра алмайды. Маған группа жіберіңіз. Қосып беріңіз. Сағаты қайда? Не өшіріп тұрсаң? Тықсыш сәретке. Сразу действие жасай берсей, Рик, отыра бермей. Ала, айта беріңіз. Тыңдап тұр ма? Алло. Алло, саламатсыз ба? Алло. Мынау Фабричныйде қазір бір келеңсіз уақиға тап болдық. 282 борттық номері. Полицей тоқтатты бізді. Сөйтіп болды, дәлел мен деректемелеріңіз болса, хаттама толтырыңыз, түзіңіз деп келіссем, қашып бара жатыр. Ішіп алған ба, шегіп алған ба, білмеймін. Қисаңдап машиналарына мініп әрең айдап қашып кетті. Маған сол борттық номерді жіберіңіздер және басқа экипаж жіберіңіздер, үстінен арыз шағымданамын. Аты жөнім. Қазір. Қайда тұрасыз? Балқыбаев Нұркен болат менің аты жөнім. Мына видеомен түсіріп отырмын. Қайда тұрасыз, Балқыбаев Нұрлан? Мен қыдырып келгем мына жерге Фабричныйге қазір. Мен Фабричныйде кеттікте полиция бар ғой. Жоқ, мен мына жерде күтіп отырамын мен қазір. Алло. Балқыбай?
Балкыбаев Нуркен. Нуркен, да? Нуркен. Телефонуңуз айтыңыз. 8700. 8700. Иә. 44 00 290. 290. Иә, қанша уақытта келеді экипаж? Жетіп қалай қолдары босайды барады. Қалай қолдары босайды барады? А, енді олар қазір қолдары босамай қалса, аналар трезвий болып кеп тұрады ғой қазір. Ә, мастықтарын жасырып, әлде бұл сыбайластық па? Білмеймін мен, маған сондай түйілді, себебі қисаңдап әрең тұр. Білмей тұрып айтқанда мен шағымданушым ғой, шағым жазам. Оны тексеру барысында көрсетеді. Себебі дені сау адам ондай іс-әрекетке бармайды аға. Айтады да олар, кете беріңіз, жарайды, кешіріңіз деп кешірім сұрайды, дұрыс па? Мен өзім заңгермін. Бұл нәрсені толыққанды білем. Сол мәселеде мен аршамдану керекпін. Группа жібересіз ба? Мен осы жерде отырайын ба? Мынау фабричныйдың Айсұлу базарға жетпей бағдаршамда. Өз фабричныйда екі ақ бағдаршам бар. А, білемін. Ана Айсұлу базар дегенге жетпей. Аптекаң алдында тұр ма аптекаң? Прям бұрышта. Жақсы. Мына Жамбыл ауданының құқық қорғауына звондадық. Қазір күтеміз енді қанша уақыт келеді. Осының өзі бір 11 минут, 12 минут түсіп тастаппыз барынша.